Nag-aaral ng Croatian. Paksa ng aralin, imbakan sa kusina. Spremnik za hranu. Lalagyan ng pagkain. Kutija za ručak. Baunan. Vrećica za hranu. Supot ng pagkain. Vrećica za zamrzavanje. Supot sa freezer. Plastična folija. Plastik na pambalot. Aluminijska folija. Pambalot na aluminyo. Ostava. Paminggalan. Kuhinski ormarić. Kabinet sa kusina. Kuhinska ladica. Drawer sa kusina. Kuhinska polica. Estante sa kusina. Polica za začine. Lagayan ng pampalasa. Kopča za vrećicu. Klip ng supot. Deterđent za posuđe. Sabon panghugas ng pinggan. Deterđent za perilicu posuđa. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. Perilica posuđa. Makinang panghugas ng pinggan. Spužva za posuđe. Espongha panghugas. Četka za posuđe. Sipilyong panghugas ng pinggan. Četka za ribanje. Sipilyong pangkuskus. Žica za ribanje. Pangkuskus. Stalak za posuđe. Patungan ng pinggan. Kuhinski sudoper. Lababo sa kusina. Cjedilo za sudoper. Salaan ng lababo. Papirnati ručnik. Tuwalyang papel. Krpa za čišćenje. Basahang panlinis. Maramice za čišćenje. Wipes na panlinis. Sprej za čišćenje. Ispray na panlinis. Boca s raspjaršivačem. Bot ng spray. Gumene rukavice. Guantes na goma. Kanta za smeće. Basurahan. Vreća za smeće. Supot ng basura. Kanta za recikliranje. Basurahang pang-recycle.
Kanta za kompost. Lalagyan ng compost. Metla. Walis. Lopatica za smeće. Pandakot. Podna krpa. Basahan sa sahig. Metla. Žica za ribanje. Deterđent za perilicu posuđa. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcards.luna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.